Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Ҳмилаҭ шьапылампылтә команда Лондон имҩаԥысуа адунеи зегьтәи ачемпионат ралахәзаара инадҳәаланы ҳапрограмма ашьапылампыл иазаҳкуеит уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ипрофессионалтәым ашьапылампылтә лига ачемпион деилкаахеит. Ихацыркуп амобаил ахраҿагаразы ашьапылампылтә еицлабра. Ишәгәалаҳаршәоит Аԥсны иалҵыз еицырдыруа ашьапылампыл асыҩцәа. Аԥсны еизго ашьапылампылтә команда ҩаԥхьа аиааира агара иазыхиоуп. Аҽазыҟаҵарақәа хыркәшоуп аиҩызаратә еиԥылара мҩаԥган. Уажәшьҭа арԥарацәа Лондон ашьапылампылтә дәқәа рҿы рҟазара аадырԥшыроуп. Шәахәаԥш ҳанҵамҭаҿы урҭ рҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуаз. Канифа адунеи зегьтәи ашьапылампылтә чемпионат ахь аҽазыҟаҵарақәа ирыԥхьагылан Аԥснытәи ачемпионат. Убри аҟынтә ҳаспортсменцәа рыбаҩрҵәыратә ҭагылазаашьа бзиоуп. Аиҩызаратә еиԥылараҟны Аԥснытәи ашьапылампылтә клубқәа рыхәмарҩцәа ирыцеиндаҭлон амилаҭтә команда ашьапылампыл асыҩцәа. Актәи азбжа хыркәшан акомандақәа мпылк рызҭамыршәӡакәа. Ахәмарра аҩбатәи азбжа анҵәамҭазы минуҭқәак шагыз Гәдоуҭатәи ашьапылампыл асыҩ қәыԥш Виктор Ԥимԥиа амилаҭтә команда аиааира азааигоит. Азыҟаҵаҩцәа ишырҳәо ала, ари аиԥылара алҵшәа дара рзы ҵак ду амамызт, еиҳарак изхәаԥшуаз, насгьы ахәшьара зырҭоз арԥарацәа аимадара ахьынӡарыбжьоуп. Адәаҿы дара аилибакаара бзиа аадырԥшыроуп. Я оцениваю эту игру не с точки зрения результата, я оцениваю эту игру с точки зрения командных взаимодействий. Не в сегодняшнем матче, но, к сожалению, есть ребята, которые получили небольшие травмы. Но я не думаю, что это так существенно повлияет на их действия на футбольном поле. Поэтому потихоньку-потихоньку они выздоравливают. Есть доктор, который их лечит, поэтому я думаю, что всё будет в порядке. Акоманда мҩамш ҳәа реиҳәарц аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵара даҭааит Аԥсны аԥыза-министр Витали Габниа. Иара убас арԥарацәа иҿыцу ашәҵатәы ӡырыргеит, уи ҩ-комплектк рыла ишьақәгылоуп, ашкәакәеи, нас ашьац ԥшшәы еиқәаҵәеи. Канифа адунеи зегьтәи ашьапылампылтә ассоциациа еиднакылоит ФИФА-и УЕФА-и ирыҵанамкуа ашьапылампылтә федерациақәа. Актәи ачемпионат мҩаԥыргеит 2014 шықәсазы Швециа, анаҩс Аԥсны. Лондон имҩаԥысуа аицлабра ахԥатәи акәхоит. Уажәазы ҳмилаҭтә команда чемпионуп, уи ахьӡ ахьчара шрылшо агәра ганы ҳаҟоуп. Ипрофессионалтәым ашьапылампылгьы ҳтәылаҿы еизҳауеит қәҿиарала. Уи еснагь иадгылоит амобилтә еимадара А-Мобаил. Убас хәышықәса инеиԥынкыланы имҩаԥыргоит ашьапылампыл маҷ азы амобаил ахраҿа. Шәахәаԥш ҳанҵамҭа. Сынтәа ари аицлабра иубилеитәуп, убри аҟынтә аиҿкааҩцәа амобилтә еимадара А-Мобаил атурнир амҩаԥгара аҭакԥхықәрала иазнеит. Ахәмаррақәа ӡбаҩцәас ирымоуп ҷыдала Урыстәыла ашьапылампыл федерациаҿынтә ааԥхьара змаз зӡырҩыӡара ҳараку апрофессионалцәа. Ашьапылампыл иазгәдуу ирзыԥшуп аинтерес зҵоу ахәмаррақәа. Атурнир иалахәу акомандақәа еснагь рхыԥхьаӡара рацәоуп, аха сынтәа 300-ҩык инареиҳаны ахәмарыҩцәа аднаԥхьалеит. Ахьтәы храҿа хадагаразы есышықәса ашьапылампылтә маҷ аҿы еизоит ҳтәыла акәакьқәа зегьы рҿынтә азҿлымҳаҩцәа. Атурнир аадыртит аԥшәмацәа А-Мобаили ачемпионцәа захьӡу акомандеи. Иазгәаҭатәуп араҟагьы А-Мобаил аҽазыҟаҵара бзиа шаадырԥшыз. Акоманда напхгара азиуеит Аԥсны еицырдыруа азыҟаҵаҩ Владимир Абодин. Иара убас А-Мобаил акоманда здыхәмаруеит уаанӡа Аҟәатәи Динамо зыҟазҵоз Максим Никитски. Аиԥылара аинтерес рзаҵан ахәаԥшыҩцәа, ахәмарра актәи азыбжа ачемпионцәа ркоманда А-Мобаилаа рымба мпылк аҭаршәа рылдыршоит. Уи анаҩс А-Мобаил ахәмарыҩцәа алҵшәа иҟарартәуеит. Зегь акоуп, А-Мобаилаа рҽалрымкаар залымшеит, 3-1 ҳәа аиааира ргоит. Ирыдысныҳәалоит атурнир алахәылаҩцәа зегьы, угәы иахәаша иара еизнагеит имаҷымкәа ашьапылампыл азгәыбылҩцәа. Хымԥада, ҳара ҳзы уи хҭыс дууп. Аиҿкааҩцәа раҳасабала аиԥылара ааҳартит, аҭакԥхықәра ду ҳамоуп. Ахәмарра алагамҭазы маҷк иаҳцәыуадаҩхеит, аха нас ҳҽеизганы ҳагәҭакы наҳагӡеит. Егьырҭ иааиуа ахәмаррақәагьы ҳақәҿиап ҳәа ҳгәыӷуеит. Сильно показывает футбол. Амобаил ахраҿа агаразы аиндаҭларақәа мҩаԥысуеит ҩымчыбжьа. Рашәарамза 6 рзы еилкаахоит 32 команда рҟынтә адәы маҷ аҿы еиҳа иреиҳау алҵшәа аазырԥшыз. Уи адагьы, ахәаԥшыҩцәа ирзыԥшуп аныҳәатә концерт, еиуеиԥшым аицлабрақәа. Зынӡа ихәыҷу ашьапылампыл азгәыбылҩцәа рзы еиҿкаахоит иҷыдоу арлахҿыхратә программа. Иазгәаҭатәуп ахраҿа хада сынтәа адизаин ҿыц шамоу, насгьы иара аринахысгьы иҭаҵуа ишыҟало. Асида Саӷариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Раԥхьаӡа акәын Аԥсны ашьапылампыл азы ипрофессионалтәым алига еиҿкаан сынтәа. Ачемпионат иалахәын 18 команда, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны х-командак атурнир иалҵит. Иазгәаҭатәуп иара Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтә ашьапылампыл иазгәдуу шеизнагаз, аиндаҭларақәа еикәшарак ала ишьақәгылан. Зынӡа ҩымз ирҭагӡаны 16 тур мҩаԥыргеит акомандақәа, аха иҳәатәуп иааиуа ачемпионат аҿы аиҿкааҩцәа ргәы иҭоуп ҩеикәшарак рымҩаԥгара. Насгьы акомандақәа сынтәатәи рлҵшәақәа рыла ҩ-дивизионкны иршоит. Ахәмаррақәа зегьы мҩаԥысуан Варлам Лакрба ихьӡ зху Учхоз астадион аҿы. Ипрофессионалтәым алига ӡбаҩцәас иҟан Аԥсны еиҳау алига амаҵ азызуа. Аиҿкааҩцәа ишырҳәо ала, ачемпионат аҿы иаарԥшын алеишәа бзиа. Азеиԥш еихшьалақәа рыла 42 кәатал аманы актәи аҭыԥ агеит Гәдоуҭатәи акоманда «Скенџь». Уи иашьҭанаиуеит Гәылрыԥшь, 39 кәатал амоуп, ахԥатәи аҭыԥ Гагратәи ашьапылампыласҩцәа. Ачемпионат аҳәаақәа ирҭагӡаны иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа далкаан абазга ахаҭарнак Аслан Багаҭелиа. Ачемпионат аҿы зегь реиҳа ампылқәа ҭаиршәит Гагра ахәмарҩы Руслан Тарпизаниан. Зегь реиҳа иԥшӡоу ампыл ҭаиршәит Рубин ахәмарҩы Даур Чиҭанаа. Ҳара ҳаныхәыҷқәаз абазга командаҿ ҳахәмаруан ҳазегьы, убри ихәмаруаз аҷкәынцәа зегьы ҳган, абри акоманда изаҳгеит, абазга иахьӡаҳҵеит, ус ҳахәмарит. Даараӡа иаҳцәыуадаҩын, аха ҳҽеидаҳкыланы аиааира ҳгеит. 10 шықәса ҵуеит ҳахәмаруеижьҭеи афутбол, убри азыҳәан атурнирқәа ҳҽалаҳархәон. Ҳцәыуадаҩын Агәыӡера акоманда, избанзар урҭ аҩбатәи аҭыԥгьы ркит, акоманда акыр ҵуеит ихәмаруеижьҭеи ашьапылампыл. Ас иҟоу атурнирқәа аҿар рзыҳәан даараӡа ибзиоуп. Иара убас цәыббрамзазы ипрофессионалтәым ашьапылампылтә лига ахраҿагаразы аиааира амш иадҳәалоу аицлабра аиҿкаара гәҭакыс ирымоуп. Аҩбатәи ачемпионат хацыркхоит жьҭаарамзазы, агәаҳәара змоу акомандақәа зегьы уи рҽаладырхәырц алшара рымоуп. Ҳдырраҭара ашьапылампыл иазаҳкит. Ус анакәха, рыӡбахә ҳамҳәар залшом ҳтәылаҿы уи аизҳара иаԥхьагылаз, зҟазара адунеи аҿы еицырдыруа ашьапылампыл асыҩцәа. Шәахәаԥш адырраҭара «Аспорт адунеи» архивтә анҵамҭа. Ахрик Цәеиба дызлалкаатәу аҟазшьақәеи аихьӡарақәеи рацәоуп, аха иҟоуп иазгәаҭатәу ҷыдарақәак. Иара ишьапылампылтә мҩаҿы дыхәмархьеит Асовет Еидгыла, Украина, иахьԥшым аҳәынҭқаррақәа Реидгыла, Урыстәыла еизгоу, еизгоу адунеи уҳәа хә-командак рыҟны. 1992 шықәсазтәи Европа ачемпионат иалахәыз аԥсуа шьапылампыласҩ аспорт ду аҟны ихьӡ аҭыԥ ҷыда ааннакылоит. Ахрик Цәеиба Гәдоуҭатәи ахәыҷтәы шьапылампылтә школ дааӡамҭоуп. Иара раԥхьатәи азыҟаҵаҩыс диман Владимир Шамба. Анаҩс дышқәыԥшыз Аҟәатәи Динамо аҟны ахәмарра далагоит. Уи ашьҭахь Хабаровск, Қарҭтәи Динамо, иаҳа иҭәымҭадан аҭагылазааԥхьара иоуеит Киевтәи Динамо ахь. Уаҟа Асовет Еидгыла дагьачемпионхоит. Ахрик Цәеиба еснагь ахьчараҟны дыхәмаруеит. Кариан, подача, Цвейба, гол! Сандро Цвейба, 2:2! Динамо иалкаау клубуп Ахрик Цәеиба изы. Иахьагьы иусура Москватәи Динамо иадҳәалоуп. Ашьапылампылтә клуб Аҟәатәи Динамо ахада Асҭамыр Адлеиба иазгәеиҭеит, ҳтәыла аҟны еснагь ашьапылампылтә баҩхатәрақәа шыҟаз, иара убас жәларбжьаратәи аҩаӡара змоу, раԥхьа игылоу дышреиуоу Ахрик Цәеиба. Иахьагьы аветеранцәа рыбжьара аицлабра аныҟоу ашьапылампылтә даҿы дубоит. Избанзар, ахьчараҟны Ахрик Цәеиба ихьӡ еицамкәа иаанхеит. Уи Асовет Еидгыла ашьапылампыл аҭоурых аҟны еицакра шақәым еиԥш. Даур Ахвледиани диит ԥхынгәымза 10, 1967 шықәсазы Гагра. Араҟа иара дшыхәыҷыз ашьапылампыл агәыбылра икуеит, дагьыхәмаруеит аҭыԥантәи акомандазы. Раԥхьатәи азыҟаҵаҩыс диман Зураб Кәыциа. Даур дышқәыԥшыз Динамо Аҟәа дахыԥхьаӡалахоит, аамҭак азы уи капитанс даман. Уи адагьы дыхәмаруан Жемчужина Шәача, Уралан Елиста акомандақәа рзы. Иҩызцәа изларҳәо ала, иара акоманда ахәмарыҩцәа зегьы еидкыланы хырхарҭак ала аус дируан, авторитетс дрыман, ашьапылампылтә дәаҿы ахьчара дазкын. Аибашьра ианалага Даур Урыстәыла дыҟан. Иреиӷьу ахәмарыҩцәа ашьапылампыл иахьасуаз актәи алига иаҵанакуаз Уралан ақалақь Елиста акоманда даланы дыхәмаруан. 27 шықәса зхыҵуаз ашьапылампыл азҟаза иҩыза еицырдыруа ашьапылампыласҩы Роман Ҳагба дицны иԥсадгьыл ахь дхынҳәуеит Аԥсны ахьчаразы. Гәдоуҭа араион Бзыԥҭа ақыҭа абазахь инанагоит аԥсадгьыл ахьчаразы иааз аспортсменцәа. Иҩызцәа рабжьгарала ахәмаррақәа нимыжьит Даур. Аибашьра анцозгьы дцалон, анаҩс дхынҳәуан аибашьра адәахьы. Март 16 рзы имҩаԥысуаз ажәылара далахәын Даур Ахвледиани, уаҟагьы фырхаҵак иаҳасабала ихы ааирԥшит. Ихәыз иҩызцәа ижәҩа иқәҵаны ашәарҭара иалигеит, рыԥсқәа еиқәирхеит. Ицеибашьуаз, зыԥсы еиқәирхаз иҩыза Владимир Мықәба дигәалаиршәоит ашьапылампыласҩы дфырхаҵаны, збызшәа бзианы издыруаз, зыԥсадгьыл иеиҷаҳауаз уаҩны. Аҟәа инахарамкәа иҟаз аҭыԥ аҿы иҷаԥшьон Даур иҩызцәагьы иаргьы. Цәыббра 22 1993 шықәсазы Гәдоуҭантәи ианаауаз, ԥыҭҩык арԥарацәеи иареи амҩа ишықәыз ауп аиҿахысра ду ишалагаз. Уаҟа быжьҩык иҭахақәаз рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Даур Ахвледиани. Иахьатәи аамҭазы Даур Ахвледиани ихьӡала есышықәса имҩаԥыргоит ақәыԥштә шьапылампылтә турнир. 1993 шықәсазы ихьӡ ахырҵеит Гагратәи астадион. Уи Аԥсны иҟоу иреиӷьу адәқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Ашьапылампыл азы Канифа адунеи ачемпионат ахәмаррақәа араҟа имҩаԥысуан. Ашьапылампылтә дәы еиҳабыс дамоуп Даур Ахвледиани иҩыза, еицырдыруа ашьапылампыласҩы Роман Ҳагба. 27 шықәса дшырҭагылаз иҭахаз ашьапылампыласҩы Аԥсны афырхаҵа, аҭаацәара даламлацызт, ахшара имамызт. Аха ари ашьапылампылтә дәы аҟны наӡаӡа инхоит афырхаҵа ихьӡ. Ара ҳаԥхьаҟагьы иазыҟарҵалоит ашьапылампыласҩцәа қәыԥшцәа, абиԥара цыԥхьаӡа еимырдалоит згәыхәтәы иахьымӡаз аспортсмен нага афырхаҵа ихьӡ. Дараселия. Вошёл в штрафную, ну, можно бить. Обвёл второго. Удар в ворота. Гол! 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 Витали Дараселиа аиҵбыратә классқәа инадыркны илаз аҟазара ахы цәырнагахьан. Ампыл дасуан ихьӡ зхылараны иҟаз Очамчыра ақалақьтә стадион аҟны. Иара раԥхьатәи икоманда Очамчыратәи Амирани. 17 шықәса зхыҵуаз аԥсуа рԥыс, ашьапылампыл аҟны ԥсабарала збаҩхатәра ҳаракыз Қарҭтәи Динамо аҟны ахәмарра далагоит. Убри инаркны аԥсуа шьапылампыласҩы Витали Дараселиа ихьӡ, ихаҭара, илшара адунеи иахыҵәеит. Даҽазныкгьы аҳәара мыцхәым Витали Дараселиа дшаԥсыуа шьапылампыласҩы дуз. Клубк аҟны Витали ампыл ицысуаз, уадак аҟны ицынхоз Беслан Нанба игәалаиршәоит иҩыза иуаҩра, иԥсуара, иаҳаҭыр. Витали Дараселиа иан Очамчыра ақалақь дынхоит. Аамҭа уадаҩқәа раан хҩык ахшара ран, лыҷкәын ирҳаз ахьӡала лгәы дууп. Ԥсуаҵасла дысмааӡеи, нан, лҳәоит. Дахьынӡахәыҷыз футбол акәын иидыруаз ицәа. Иԥсҭазаара нас ирласны иҿахҵәеит, аха иара ирҳаз ахьӡ дууп. Убри шәара шәгәы шԥаҟанаҵо? Иала сгәы хәыҷык иҭынчуп. Дымԥсышәа сгәы иабоит абри, дыхшәгәалашәо. Иара хаҭала аԥсуара, аԥсуа бызшәа, Аԥсынра дышԥазыҟаз, ишәеиҳәози? Дыбзиамзи, дыԥсыуамзи, инеиуа рбилеҭқәа амх иааишьҭуан зегьы, шәааи ҳара иҳәон есқьангьы. Есқьангьы аӡәы ибилеҭ шәындмаац, Очамчыра инықәҵны иҟоу афутбол ныҟәадырра ҟаиҵон. Иҩызцәа цон, рбилеҭқәа аахәаны иааишьҭуан. Пату рықәиҵон. Витали Дараселиа 1976 шықәсазы Асовет Еидгыла ахраҿа иҽаԥсеитәуеит. Убри инаркны аихьӡарақәа рымҩа аатуеит. Анаҩс СССР ачемпион, ақәыԥштә команда даланы Европа дачемпионхеит. Аԥсуа шьапылампыласҩы аҭоурых данылеит 1981 шықәсазы. Иара иҭаиршәыз ампыл ала икоманда Европа ахраҿақәа рыхраҿа агеит. Дараселия. Вошёл в штрафную, ну, можно бить. Обвёл второго. Удар в ворота. Гол! Гол! 1982 шықәсазы адунеи ачемпионат далахәын. Иара дыхәмаруан ахьчаҩыбжа иҭыԥ аҟны, арыӷьара аҟны еиԥш арымарахьгьы дамаран. Ашьапылампыласҩы дахьиз иқалақь гәакьа Очамчыра игылоуп уахыкгьы дызҵамԥхьаз иҩны. Зыргылара наӡам Витали Дараселиа иҩны иахьа даҽа хаҿсахьак амазар акәын. Аха макьана абри Витали иҩноуп ҳәа аӡәы иурбо иҟам. Иара ихатәы ҩны ргыланы, Аԥсны анхара игәеиҭан испорттә мҩа дананыҵлак ашьҭахь, аха дахьымӡеит. Ашьапылампыласҩы ду, 25 шықәса дшырҭагылаз, Қырҭтәыла амҩатә машәыр иахҟьаны 1982 шықәсазы декабр 13 аҽны дҭахоит. Витали иҭынхеит иԥеи иԥҳаи, аҷкәын дшьапылампыласҩуп, есԥхынра ианду лахь Очамчыраҟа даауеит Москвантәи. Витали Дараселиа 25 шықәса роуп иниҵаз. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны иара аспорт аҟны дзыхьӡаз рацәоуп. Жәларыбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза. Асовет Еидгыла ачемпион. Ақәыԥшцәа рыбжьара Европа ачемпион. Иара убас ахраҿақәа рыхраҿа згахьоу анышә дамадоуп иқалақь гәакьа Очамчыра. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭаз ишаԥу еиԥш ишәҳардыруеит Урыстәыла имҩаԥысран иҟоу адунеи зегьтәи ашьапылампылтә чемпионат иалахәу акомандақәа. Асида Саӷариаԥҳа ажәа лаҳҭап. Агәыԥ Ф аарԥшуп Германиеи, Швециеи, Мексикеи, Аладатәи Кореиеи еизгоу рмилаҭ командақәа рыла. Адунеи аҵыхәтәантәи ачемпионат ахраҿа иаԥсахаз Германиа еснагь еиԥш сынтәагьы атурнир афаворитцәа ирхыԥхьаӡалоуп. Жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы Die Bundesmannschaft ҳәа изышьҭоу агермантә команда аихьӡарақәа рацәоуп. Иара адунеи ԥшьынтә иачемпионхахьеит, ԥшьынтә арыӡ нагахьеит, Европа ахраҿа хынтә иаԥсахахьеит. Зынӡа иааидкыланы 18-нтә адунеи ачемпионатқәа рҿы иқәгылахьеит. Аҩбатәи адунеи зегьтәи аибашьра ашьҭахь раԥхьаӡа излахәыз 1934-тәи амундиал афинал бжаҿы лҵшәа дула Австриа ааириааины зегь зыӡбоз аицлабрахь ицоит. Уаҟа ирықәшәоит даара иӷәӷәаз Венгриатәи акоманда. Дара агәыԥ аҿгьы иԥылахьан, уаҟа Пушкаш икоманда 8-и 3-и ҳәа Германиа ааириааит. Афинал аҿгьы Венгриатәи шьапылампыласҩцәа алагамҭа бзиа аадырԥшит, 8-тәи аминуҭ азы ҩымпылк аԥыжәара рыман, аха Германиа ргәы камыжькәа иаарласны алҵшәа иҟарартәуеит. Аиԥылара ахыркәшара минуҭқәак шагаз Хельмут Ран Германиа актәи ахраҿ азааигоит. 1974 шықәсазы ртәылаҿы имҩаԥысуаз адунеи аԥхьахә аҟны Хельмут Шен напхгара зиуаз акоманда ахьтәы медалқәа ириааиуеит. Афинал аҿы Иохан Кройф дызлаз Голландиатәи акоманда 2-1 ҳәа иаҵырхын. 1986, уи иашьҭанеиуаз 1990 шықәсазтәи ачемпионатқәа рфинал аҿы Аргентинеи дареи еиқәшәоит. Мексика аԥхьахә Аргентина ааиртәызҭгьы, Италиа имҩаԥысуаз амундиал ахраҿа Германиа ркапитан Лотар Матеус ишьҭихуеит. 2008 шықәса аахыс Германиа еизгоу акоманда анапхгара азиуеит Иоахим Лиов. Ари аамҭа иалагӡаны Бундестим злахәыз жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа рҿы зегьы иреиҵоу афинал бжаҟынӡа инеиуеит. 2014 шықәса Бразилиа имҩаԥысуаз адунеи зегьтәи ачемпионат ахраҿа иаԥсахеит. Афинал бжаҿы аԥшәмацәа ркоманда 7-1 ҳәа иҟәыбаса иргоит. Афинал аҟны Аргентина ааириааиуеит. Иҳәатәуп, ҵыԥх Урыстәыла имҩаԥысуаз аконфедерациақәа рыхраҿагьы иаԥсахаз Лиов ихәмарҩцәа шракәу. Анаҩс ҳалацәажәоит Швециа акоманда. ФИФА 2010 алԥшааратә хәмаррақәа рҿы Швециатәи шьапылампыласҩцәа аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит. Анаҩстәи хәмаррак аҿы ҳтәылаҿы имаҷымкәа згәыбылҩцәа змоу Италиатәи акоманда иақәшәон, уаҟа аиааирагьы ргоит. Аҭоурых ҳазааҭгылозар, Швециатәи акоманда еиҳарак ақәҿиарақәа аанырԥшуан 50-тәи ашықәсқәа рзы, 1954 шықәсазы ртәылаҿы имҩаԥысуаз афинал аҟынӡа анаӡара рылшеит, аха уаҟа Бразилиатәи акоманда аҟны иаҵахеит. 1994 шықәсазтәи амундиал аҟны афинал аԥшьбарактәи ахәмарраҿы Швециа Румыниатәи акоманда иацыхәмаруан. Уи аиԥылара даара аинтерес ацны имҩаԥысуан, Швециа 1:0 ҳәа аԥыжәара рыман. Аха аамҭа хада ахыркәшара минуҭқәак шагаз Румыниа алҵшәа еиҟарартәуеит. Аамҭа ҵаҟны акомандақәа еиҭа мпылк-мпылк ҭадыршәуеит. Пенальти асраҿы Швециа еиҳа ҟазара аадырԥшуеит, афинал бжаҿы Бразилиа рҿы еиҭаҵахоит. Анаҩстәи ачемпионатқәа рҿы ҩынтә агәыԥ аҭыҵра рылдыршон. Златан Ибрагимович дшыҟамгьы, еизго Швециа милаҭ команда ари агәыԥ аҭыҵразы алшарақәа рымоуп. Азиатәи аконфедерациа аарԥшуп Аладатәи Кореиала. Кореиа ажәантәы адунеи зегьтәи аиндаҭларақәа ирылахәхахьеит, аха еиҳа ақәҿиарақәа ахьаадырԥшыз 2002 шықәсазы ртәылаҿы имҩаԥысуаз ачемпионат аҟноуп. Усҟан дара напхгара рзиуан еицырдыруа голландиатәи азыҟаҵаҩ Гус Хидинг. Ргәыԥ аҿы актәи аҭыԥ аанкыланы, афинал аабарактәи ахәмаррақәа рҿы Италиа ааирықәшәоит. Аамҭа адҵа иалагӡаны аиааира ргоит Кореиатәи ашьапылампыласҩцәа. Афинал аԥшьбарак аҟны пенальти асрала Испаниа акоманда иахысуеит. Еизго Мексика милаҭ команда адунеи ачемпионатқәа зынӡа 15-нтә ирылахәын, аха агәыԥ аҭыҵра раԥхьаӡа акәны ирылдыршеит 1970 шықәсазы ртәылаҿы. Агәыԥ аҿы рхы бзианы иаадырԥшызҭгьы, афинал аԥшьбарактәи аиԥылара Италиа аҿы 4-1 ҳәа иаҵахоит. 1986 шықәсазтәи адунеи зегьтәи аԥхьахә агаразы аиндаҭлара Колумбиа имҩаԥысран иҟан, аха ианаамҭаз иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара иахьахьымӡаз азы ачемпионат Мексика амҩаԥгара азыӡбан. Агәыԥ аҿы актәи аҭыԥ аанкылан еиҭаҭыҵуеит аԥшәмацәа. Афинал аабарактәи ахәмарраҿы Болгариатәи акоманда 2:0 ҳәа иаҵадырхәоит, аха анаҩстәи аиԥылараҿы Германиатәи Аԥснытәи шьапылампыласыҩцәа пенальти асрала аиааира ргоит. 1994 шықәса аахыс Мексика амундиаль бжьырмыжьт. Ари аамҭа иалагӡаны имҩаԥысхьоу абжьы чемпионатқәа рҿы дара афинал аабарактәи ахәмарқәа рҟынӡа инаӡоит, аха уаҟа еснагьгьы ирықәҿиом. Сынтәа ари атрадициа рзыԥсахуама, мамзаргьы зынӡа агәыԥ изымҭыҵуа ҳнарбоит иааиуа ачемпионат. Иааиуа ҳдырраҭарақәа рҿы иаанхаз ҩ-гәыԥк ҳарзааҭгылоит, шәахәаԥшла аспорт адунеи. Ҳдырраҭара хыркәшоуп. Арҭ амшқәа рзы Лондон имҩаԥысуа КОНИФА адунеи зегьтәи ашьапылампылтә чемпионат аҟны ҳкоманда ахәмаррақәа зегьы шәрыхәаԥшлар шәылшоит Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы. Ишәаҩшәмыжьлан. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.